Rusia I lunga o Kyiv I Ukraine, ma no fuanga la tane le pōna pō, e pēna whaamaria mai le CNN e sui mai Ukraine. Wha mai wō o ne fōi maus wha inga I Moldova, wha pe fōi ma Romania, le wata ua wa whaonga tuai drone sa maita wina le whaonga mō mua Rusia, I nisi o poloketi sa whaatino ina se te mi sola. Wari patiere whale ngai no se whare mai de lau mua o Ukraine, o se haonga ma whale no nofo I tangata, wha pe fōi ma whale te uoloa, ma o stasi leo I tu o loo whaase a aire to tele, o na ua whaatino lava ma le mautinoa o sa whainga, a ngai no whaanga o loo la lai tangata. Whairua sa tūranga re reire tari atu o Ukraine I os whainga taruai a Rusia, ma ta whanai I lalo nisi o missiles ma drones, pei taila wā tiri whaatatele ane a lato os whainga, ma whainga tā fōi o na tari atu o Ukraine. Sauno ai ma le minister vai whafua Romania o Oana Toiu, o loo sira nei pa anga Europa a Ukraine, ini awala e lango ai, I rei tūtau le puipuinga I de ea, mo Ukraine. A mōri maunisi I Ukraine I re onga o a whianga o swainga ia Rusia I lunga o Kyiv. I Pakistan, o le sa vema pare mio le tunu I le temi wasolo Imran Khan, le wari putea de CNN I le so sa I le wharepui pe tai, wa ave atu nei I se mauta ngase mautong fitinga, pe na whaamaria mai rana vanga whaupai. Pai roi ripoti rana parti le PTI, Pakistan Tehreek-e-Insaf Party, na ave natu kāne le wharemai I Islamabad, mai re mai loa pe mawhaina toi whaafu iane le wharepui pe a mai au na tong fitinga, pe whaatu maua I fo na tau fia le mauta ngase se ia mai a tong fitinga. O lo fina wane le malo, o lalo a lato tu la fono o iei nei, e tu ina tu pea tong fitinga whaafo mai le wharepui, e mwhaila wafo na ave natu I wharemai le malo pe amana mia. O le whaale tonu ilana wa ai le isi tu o lo o a fiai a wa whailoa, wa whaasolo manuia. O kāna o se tangata sa laulo fo I le tālonga kirikiti, sa ngai upu whai o malo mulimuriane, ma whai a ngai iei se paloto le le whaatuatua ina le rua wherua, wharepui ai le rua wherua tolu, ina wa whaamau nia solo tu la fono I le tele o mata upu na au fiai. I Israelu, o fuafuanga le atunu e te tala tau o fonga mo le fausia o no fuanga manifale I se vaenga ta ua o no foia e tangata I le West Bank, mo upu ia nei e nisi o malo te tere rangi. Ta ua le BBC e se whamtaranga tu whaatasi tu inane mai atunu e pe o le UK, Farani, Siamani, Italia ma Kanata, wa una ia Israelu na ia tau fia ia fuafuanga I se temi vave. Mori putia o ia fuafuanga uma e sol tu la fono I lalo tu la fono wha malo, ma o le mafuanga foi dea sa wha umi ai o na tau fia ngā ruenga, ma fuafuanga I rei tu rea I sa o Yerusalema. Whai mai atu nu uia, o lo te te ia Israelu, o le whai o le fuafuanga, o le a whai titi ai pia lava maa manoa o le two-state resolution. E mana tu foi atu nu nei, o le fuafuanga Israelu e le ngata ina mamau e se aise no fofide mu, ala a whai titi ai foi tūranga le rei o lo iei Israelu le sila whaavao malo. I se pepa o whaamtalanga mai malo au whaatasi, ua tā wai o le E1 plan lea sa whaataatia wāria e se whaamatau Moses Tete o Palestina mai le langlangoina lea tūranga. O le sōwari putia whaangata ai tau o fonga mo le whai o nei ngā ruenga, o le asospuriwa leo o ke topa e pe ona tā wai le so, a o lumana iei ma le whai ngā pālota Israelu le aso ruaspufitu o le māsina lava lea. I Ausitalia wa mata nei se suenga, i le mata upu le vau waalele lua le Qantas i le malaya waalele pisi sini, i le amatanga le vai asa nei le olo fita waina, to I titi tupo i se whaalawala vea o whenga iei fo ia au unanga malu I tau. O whaeroa le Australian Transport Safety Bureau, le ATSB, o le mata upu au whiai waalele lau pāsese lua le malaya waalele sini, i le aso lua le vasa nei. Whai mai di poti na taunu wana le whai ngā malanga le Qantas fitu toru fitu, mai le Gold Coast, ma anga ia nei le tu isi sifo le runway, au le teimi fwoi dea wasao ni eida wa alelo le Qantas A321, e tu wa e se atu mō me le pone, ma mai tau i nai le isi wa alelo lo anga ia ne fwoi le no fuanga tonu rea, ma tau fia i rua ma le waa.
pe mai le ia se ramatianga le fetu ai o valele a o se mata upu ua whai ai le suenga e meise ona sa to i titi foi le au whai ngā ruenga sa iei le aso ma fuai le whatuai. O whai roa lai le 9 News sa whaia ia trainings po a o onga i tonu le malai valele i sini ia alo fia i tu le mai o se whale tonu i valele ma soi fua o pasese o lo o wheawea iai. O sa nola pula le awananga tau le soifua malaloina New Zealand o Dale Bramley i li pote le 9 News e whapea o matua iuna ia lava le awananga e winga i le pepesi mahalose le flu le nei vai tau ma ua mai tau ina fo i le mawalunga lau whai o tangata ua tau fia i mo tangase i au kilani lava ia. Whai roa fo i le pisi tele le awananga i le teminei e meisa fo i le Emergency Department o le isi tūranga mai tau wina o le whai titi o le whai o le whai ngāruenga o le ma whai no whai ngāruenga ni isi o no ua afia fo i le flu o le influenza A, le to tele lo o afiai, pa pe foi ma le RSV, ma le COVID se furuiva o lo o afiai isi. Ta ue Bramley, e tele lui tau e meise o no le whatuai o lo iai, i le toi fausi e ino awards wha o popo i wharamai, e pe ona fola e le malo e fsoson ia i le tūranga o lo tūra i mai le teminei, e fōringa mai la o wharamai e pe o mero moa, weringi tone mo waikato, wato ama whai ona tatala la to awards wha o popo ia, i le tausanga fau. Tala nāna video sa moe le nei fo yaso, ia manu e tere lava le whai unga le vai yaso le mamaro le atunu ma rau wha fonga soifu. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Ia, talofa lava le pa ia mawalunga o le wha fonga tāpua. Ia, mai se fo i o lau sila mai moa i le nei as whareile. Ua tāwalunga i ai tiute mawhaiwa. Sanga pati ai sa moa i le tai au nei. Ina ua malei fua fo i whanunga le lei, ma la whai le atunuu, ala usu sa moa. Ai a usu isi ala seu. A la e ka ngunguru isi ma whaikau ia aso le whale. Atalo fatu mo le ngaka whalalo, ma lo le soifua manuia, ma lo fo i lava pale i au tau whaiva manaia. Ia, nei vai aso atoa, ia leo tau mai isi ui. Ia no to malo lo le leila ia lea. O to usu mai e whaasua le tātou ava i le aso atai au. Mō le taimi muli. Ia le lei. Ia tawalunga atu ai fo ia le au ranga le tō wha. Ia se Manu, Francis, Ioane. Ia ere mawhainga sola. Langa lewa i sa kingi. Ia e pu e mea oi hands behind. Ia ona e whesoso ani mai fo i le producing o tātou por kalame. O le whaatulanga ina le lei o tātou mata upu. Ina ia manino le lei le whaafonga tāpu ai mai asi o tātou o tunu. Pele Samoa. Samoa i tawhai fia. E le ngata i Samoa o lo alala mapapa au i Samoa la vaia. Samoa lo alala mapapa au i New Zealand nei wa vemo tātou ainga lona lua. Australia, Hawaii, Amerika po o fero ke lope. Le atu Asia ngale ko kele mai i Samoa va ya musta man na tu mai na Malaysia. Ia fa pena fo i le atu Europa. Fatalu fatu balanga fifia balanga fatai. Ia ona o le tua malana pule fa soifua i lo to soifua o te mai. Ia mama o dei fo i male fionga le li satini le malu o le malo e pei ona masan ia i o le fonga leo o tatou por kalame o oe male tu la fono. Fa manatu pea lava pea ia te oe auli i o i le afo i le fai unga le vai aso po le weekend. A wafo o le kaimire kele ele au fai mea vale ma le au sori ku la fonga. Ia ai ui o lea. A fe atu fa atu lou i pa ia ma le taf tolo le vane nofo sa bo i o le tulaga fa lupe. Pa ia ma malu fa le malo, pa ia fo i ma malu fa le atu nuu. Ia ai matua le tuu ia te utou leo whangaruenga tofia le atua. Fata fai te ulanga e fia. Whaaftei te talo, whaaftei fo i whanau madu. A wasan manuia o Samoa. A whea tu fo i mauta malawa, whatalofa i a te utou, ta mam tina mātua e pele le loto, le i a te usa veawa pena fo i le sunga e tu manu vau. Ia male tō whai a se umanu, o mua. O au tau talo sanga, ma tāpua inga, o lo manuia ai whaiva, o tama whanau o Samoa. Ia, nā lolo soi fua manuia tina amta mā mātua, whaaftai fo i lau tau tāpua inga, ma lau tau whanau no ngā manu. Ia, o lo manuia ai mea mātou te whaia. Ia, Samoa i ona tulanga whalupe, ta oto atu.
ai se fa talofa ile sunga le malu le malo sunga satini tu manu vau siki asiu te o mutafu a lo le se fo manu na mai no waso nei vai aso ato ele leia le aso mo vai aso al ka ya ringa fa le ku ai me ser ka kambala fa sanga mo fia no se sai ya va talo fa le tru la via fi pe ona eta no so vea o la so mo foi leia taua ia o se fia fi mate mo fia le no fo le tua fa foi fia mo ngalo ngano nei vai aso ia ai le manu lo on kanga do nga lo o tele la tau tau na pui pui ora la to so fu mo le so ngale mo tonu la vio tatu tunu ia la la lo fa tino pe nga wenga an tanga wenga le ia ai fa tai fu le tunu nei vai aso ile to pati fu nga wenga sa fianga ia ai me si fu ora lang I telo nga lo tanga wenga le o wa le vai aso le ni o ingi su nga lai kiro i pe na matra no e me lo so ya sa u pola solo o le o yesi malo si anga fu le la a fa nga ina ele atunu ka of yo feel au fa le ku e so son in tanga nga lo ya ve fo na le tu la le fe fa feel e toi lo fio pa pe fo ia to fa fo mo ya malo le tawa tai malo fo la le tu la le fe malo fa tai ya to tele nisi o na sa vidia tu nei vai aso ma fai vai va kora ko o nga lungo I lungo lo ke fo tu sei e kasi ni menga video ko yam ko le mama la mar ke le sim ka ko wala ngale sim ka po le o wa e fa mon mole o lo ia la van ka ngal nga mar ngu mela immigration fa mon mole fa ye sim ka pu a e le ta uso le tabal fo I ta po mai lava pe ata tu to lu mo se umano le tofa le sunga ya le au o te le lola se manu le fa sa onga ato le swafa ato le au ya o le mona ya pele le o le basani yo no to no fo yo mo ya so ya o fa umi sa o la va sa pule ya sa mo ya la talo fa le au aftai manatu mai ma bala mai fo ile ni tai au fo il ta fa so pa aftai di ile tu lo mo pe yo lo so fu ala fe mai o talwana alwa se bai se manu mo le ko ya o sa mo ba ko vai se ai mo la fulu mo ke vai o le lo mo fa a fa mena sa ro ta karinge Samai aku kwa mo avali ku malo mo wa ko Use sau no ia fogo mo ia fa wa lo le au ngar mo al fa la vela al matal no amolto no matali fa ba ile ngal la ko me ki poko menga sau lo le ko ku fu mo wa le kele ko ele ai ko mo ai ko wa le ai ko ka mo ko mo wa le ai fu mo ku fu son mele wo ku wa mai le au ya se mo are lo la kengi fa la kengi ya matalo fa la fio kale au ia fa kan fa fo ile ya uncle au lo monoposa Mary na lo fa fonga mai fo I manrasco ai ongi sua fo le au fe fa de ko ya a fa palangi ta hendo ya e fa fo dato au bas ya mali la o le usa va lingi de do va ya so puela passer no ele ava pasina wana ilo no ke sa tu wai e so ni fo ile la la fa pui ele ai na tau tulia wale tulia la fo wa watu ngata halu wale tongia lo no passes ya ai tu lo le pas ala uta bo e fu e fo e tulia facile passes o fa vai ele so pas bolo ko e per kanga kala ko yo o tele o kene ki o fu ile le fia passer mai le lua va ya so le nei o po pas wo over ai e tu lo wale ngana la fa solo ku ko le ku o ka ko e sau nunga maleka ke lo la si la fie de si pasi ai kana ko mi o bo ka lo fa
Mun mule a driver. Ia o langa runga na fesi ia pas. Ia sua kui kua. Ai ia. Ora me todo é fila pas fafo. Ai va tu fa malo e tata pas. Ele fa ngo fia na runga. Mali. Ai o to telefo ia tamali i o le tunu tama fo e matina o ma to fe lo ima. Matala no fo. Ia o tava ia fo i le fa ngo fia. Ele ngatala vai e wingo tangata o lo fa. Ia ai fika fa ma fo lai. Ia. Winga yo tangata lai mala. Ai oso malola mare o ngai runga pas. Ia ke rola va fita uli. Va tur fa malo ni la pale fo male on sa inga luinga lo fatino ina. Ia fa pe foi ia tato ave taxis. Ia e de ngata ele o tato ave upa. Ia fa pe fo tato o kamuta. Fa fele tu lo so ya sili ma to fini a ruta ia marol nga lu. O isi o ila tono la kamuta. O fa isi to hotel o tamali o la tono lo fa yenga runga. Mo ila ko o fa ila tonga no si fa mo ko kongi di da kamuka. Ia, na. Se fa ima se alo fa ora fi ona la. Si ka kamuka se lu le fa pe ke o ma o kamuka se sa mala. O be man tu fa kamuka nga lu e me o me. Fanga fa. O meu a o penga o me nga lu e me a me se vo meu insingia. E wa ngalo ya cha ia tofi foi o tiu o tofi ia le to tele o tenu. Awa ele fa pe ola ka ku so e mun ka ku lo ia ma fa ilonga fo mai. A o ila la fa ia fa le ka mukta insinia. E ta u vai ngale. O no lo ia ni sio le tenu o lo vala au mai le vai so level nei. Ile to tele fo io vai nga telefatita io ila to lo fa ia la tu ta vale fa le insinia. Pa pe fo ina ka mukta lo la to fa ia nga tele o ai. O nga nga wo ai fai lor inga ave o musia konginga ele el vainga la le man tu mo si fia la tunu o vainga le sivu o vainga le ave fu le ia vainga o tu la fonu ai lo mtanga lo nga lo peita o le awala le o fa so ta me ia la tu mtanga lo nga lo o ia la fa mata u de vale si fa mon a fai mo le kongi awal ike fa fisiale tangata fainga o le fai tavali te tongi a fai wole ma fai ona te tongi le pili le taimi sa tu tala no ai fai se fitu na inga awal keimi ai ma fai ona e fai e linga luenga le po se vainga lo fa mata fa piola akuli aku kengi vai o ko vai a le ko o me lo fa le vai lo ama gangsta kanga ia ono o lo le vai nga o te tauna lo te mtanga lo nga le lo ono we so nga tu la fono e va tu fo fa malo ye la tu lo fa ni nga lo nga penta o te mo so ele fa ngo vi o le malo ru o le mu king la o ti munga mal savili ia ai lo fa tino nga lunga mal fa mauni ni se la to ia mai mana mi fo la le fai ma se kongi pili a fai o le tongi a wa kom fai se fa mata ono ina le lo tamo fi e mtanga lunga le lo ni se ta tam ta pu vete mi e malo ia mal melna tauna la il tu la fono fai ia feutanga inga le ia le ngatele na muli imbe o kon kalatel na o fe inga e alo il tu la fono ai le fa pe o mo fa lo ka vale sa ko fasini sing ye le kong yo lo ka o sing ye le di mo o sing ye sa ya ai na ni vo o ta u le ta fa so ele menu le au ave pizza o le au ave upa na foi fa longo mai le o lo fai ana mi la upa un vionga totally a to fila tit stand ma ye ka upe o tit stand ya volka o le sua fa matai wala ngai e fa le tonu e fuara tau langi ole ai ala fangia o ki ko ya pizza ka nga kapa alo e momoli ya ba kuma le pu coffee bo mo ngai ngole ele ave pizza e ave le upa le se solo foi a un cuore era qua la pago pispisia o ma ya hot chocolate vo le da un cuore o seri ngai ulo kele kan ele fo ise le ya tala le suanga le vate nei fo ya o las for rele ile polo kalambe o emba le tu la fono
a tate le io le tapol kalambe ma nisi o mta po ve fo le dei ava no wa tele lava taimi wala ngona ai le leo I ramba ona o le vala au pa ia le tua ya le nei fo I vai aso wa fa ma vai tuai I le aminga le tua malanga le maliu maleoti le fionga ya tele sa ana Maria sua le tua fine pele ya mori tuai fa mai senga fa ma fananga o lo fa anga mo onga le lei e le sunga ya sua tolu ma nave misiluki sua famuina ya fa pe foi le tua ya eni ya mai se foi le tua le fai fe au malo lo man malo ya sia ya po le fionga ya tele sa ya male pa ia maulunga lo tu ainga na lua ya ai mai se foi ya ole fa sa o ai o fionga I ta pa au tausi o faleata le fio le mata afa fa pe na fo I le fio le fionga le ya le tele ya ai mai se fo I o le fio le fauina o tama le fale o soli mata ma pa ma le malu sa fa inga faleata ya ai mai se fo I le langia o le pea ma vai tangutu ya ma vai ala e su ai le isi tama le fale ya mata ia ai tausi le launga une malona aunga mali ia fa pe foi ia manu le ua ma le fale nga fulu al malu ia fale ata mai tu au ia e tele is ia ba tu fa mai singa tata por kalam po fe lava se tafolo nei e tu no nei kilo pelo mo mi tata fa sala langwa nei tata wa ing ali la lo fitia la po ngisa ia e fe no leo e pia male so no la fo por tano le fio mi asabia ia fa me le tua e tata wa inga fa no ia mo pe le file mo le tua ali la fo ia manatu le lei ia matatu mana ma fo I fo fa fa tata tia le tua la nge male ola fa o ia ta pinna mo na fa na fa tata wa lo fa tai le fa la o manatu ai o le fo e ai ia le fa la le dei tu fo yo le ainga ya no vala au lava le tua ele o se vala au nga e tu mo te e stanga tu o fo le malo mo sui le fono le sunga le atau le tawa sa meli ya o le a poto moldi futia fuetasi le aso duo le vai aso ya I poto ai le tatu ainga ile taima le fale manono ina ua usu le fono I ele pa ia na to ai le pule na fanua sunu ile ala fale o taundu le tala le fa le utu yang ya male malai male mauta le tongo fio mai le sa o tato ainga le atau le tawa malia ya mapoto mai le tato ainga sa le atawa le tawa le atawa le sa male tangoi ya tato fa le pulu lima fa tasi le langi fa sino le sunga le atau sa mele ia o nei vaenga ia mo le am tino tapol kalam alo mele nei vai aso I te nungo fa si pisi nei vai aso I le tunu yo moni ai sa o mafu fau po le ase me matio I maseu mandu fa ngale van vo le tatu wo fa pa ia va na Pacific Warden sam pe ave se ta fa nga mo nai ta mam tina mat tu vo le fa sa vi wai o wa ave sis so alo ku au war fa ko ngai sabo talo mo fa ida si ku ai o ta vo na local na mana tu o le si de va inga ta ua le ana fa mana tu in advance to nei ya le lo fa fitu na inga manisi o kale si el te mini mo la to fi via Pacific Wardens po tato volunteers for if so ani len tanga luenga le mala tunu ulau tili mali ile va ile ni si o vai no lo tu poi fa la ben fa fita o va sa mo le mo le tunu ya fa yo fa fonga mai o lo ye ni ya tatu kulupu ese o le ngata I Avondale le fa Wardens o te ada tu o mangeli o takere I fa pe foi o tara ya o lo ye ni mamalo le tunu ia o la to fia nga luenga le fale man to fo nga luenga dia e baba ru fatasi man tanga luenga le o va sango le mu o le tunu la tele lo no winga ma wa mo badi mo wa no e fatino ile o nanga ia o ia fo I fu fanga le malo ile anga iluma ia o mo nisi fo io no fanga I tu atu au kilani
e whaatutu ai ia whaalapo putunga ni. Mani, ai, mana i fo mo reo matutu o lo mo le malusi. Sava vali i fo i mo le wha malusi tino. Ia mai whai paanga tuai fo i na isi to ina. Na isi fo i tina o lo mo le malusi. Le fisoswani mai ai tātou te leo lava i tātou ia, tātou lava i tu malo, ma le tātou ai. Ia ma whaangal telefoni, po le e tau se me te loa e whaale tonu, ma o sori el tu la fono. E ilo mera na te se wha ilo i fo. Se uma wha ino tātou no mera le whaingo tātou porkalam. Ma o fisoswani mo tātou. Tuno o never savia. Whaisi pisi o vasara nei, na ti tilo le vai asara nei, o whaisi mau walunga o le whaunga ino le ava malo si e la tunu. Ona e fua le nisi o tātou whala lawe o lo tutupu le vai asara nei le ngata i tutonu a inga o tutonu o whala putonga o nisi o la tau tutonu o tābali. Ia me se fu o no whanga whaitili. O lo wa vaile o nitanga luenga te mira fo titino ni vai aso. Whaisi mau o lunga tele mali tele o le malo si o lo tau mawhaina. A wale mawhai fo i o ngā i lo fua le tau mawhaina lava malo si. Me se lava. O le tātou te o i aso malulu. Pe o le si lea vai te mea whaisi to te le la tō lo whaonga ina la mamalusi. Ia wa ule koe whawhai ngā luenga manisi vaenga ia ao lo o whaisi maurunga i o le whaonga ina la mamalusi. Mana tuafo. E le ma whai o na tāo whina le mtanga luenga le lo ia le atunu le tau ma whaino la mamalusi. Pawane o le whautuanga le mtanga luenga le lo. Whai fuafua. E ke si la fia loa ua e tango fia la mamalusi. E lua fuafuanga e te whaia. O le whale po fia lava se vaenga te te whaoi. Ai de kang fia taban. Sa idi se tasi molina oi. Pe vai sa upa po sa taxi. Au le vaenga lava yo lo tang fia o le tabale a o faisi o fasoava. Ia e pawana le vaenga le ufe men i malo i le te tauna faia le tunu. O le tauma faina i o le pia pulea oi e lau ka mafa. Pawana le vaenga. Awane avi fo lo tau mafa le pia ma vaenga e te soli na i le tula fo. Awa ila apatoi lon tanga lo ka mafai lo nisio modianga e fasanga ia te oi. Mo le si vaenga uwa yo faisi to te lo le tunu o lo tau fia i lungo awala. Mua. Ngo iei vaenga wha o popo ta vali. Lea sa whai matatu tala no ai. Accessories. Ioi. Wale sefi le ta vali lungo le awala. O le sila vaenga o ta fia le mtanga luenga leo. Tele la toua. Wakoso la ko ka vali na liva yaso. Ona leo uma na whaifu fuanga fo le mfatonunga an mtanga luenga leo. Pol fam sinonga fo. Ele te tau una toi tango si tava le peka ele usta i el vaenga le ala ua whaisita o te le la tosolo ia mana tuala e lua vaenga ma le umi e koso ai a whai o le ana toso lau tava le ona ua maua oe o lo i se whatununga whamsinonga e le ma whai ona e whero o tava le po e sola fo i ele kun kanga lunga le lusu marwaru aso a tau whiana mtanga lunga le lo sa unga o e whai i pau ma fai au midinga voi. Tu unga tawe. E ungo masinga. Olo na winga. Kia ia i ora kawa. O fai si umi or vaenga lea. O lo to tele na yu tātou ai ngolo vala au mai. Wha mura muri. O lau kawa le ngā roi lo wakari. O ke manga e koe wawe au mai. Whengata e iai le vaenga me fai ona e whaatumuina. Le pepa po le forma me fai na e whaatumuina. Ma ave lau tau tsanga le mtanga luenga leo pe ma fai ona wawe au mai fa follow sa ave e mau mafua ai le upu muni ele ai se mautino pe talia pe le ai pe fa pe fo ila o ave fa malo si lau ta vale lo talia o lo mal fa no mai molo i lo la na lu ta mal ta vale ia it's ta one ave pe le fa tumu pe palia ave lau tau tsanga ona fua le ila tolo va ye mai lo ia la e lo mau tu le te pelo io awa e ye le tem e koi fo i mai ono fo i mai mtanga lo ma siringa ngai lo e uma ko ngeru ka fa i da sa o le nga kuria o ka le foi mai be o va nga la ye te ono ti de ti lo ila tu no fa mo o le tele io le afianga ai pia na ave tatu tava le tong ele ngataranga ave ka vale liko ai kungi lo ma le fase la mutu po di mesela e toi fa fu ko au mai ma tu e te tongi le lo le to wina ta kungi mar ke mi le la no foi tu tava
ai ova kulo fo I maso le waka nga mai fa furtava a makalongo fa popolea le sala fu le po le fia le vai e yaso te e umai fo buka I luar ko wafi ia wo fa kaulo le ka vai la ko o ia lava nisho I la to a fai ke si la fia e le ko ma fai nga fai ka valenga po la se venga fa le tonu e si di lor fa ka ko kuio a ka ka vai se vai ngola o le pidi a o le vai nga pito si lon tau e ta tau ona tatou sta ia fa tonu nga wa mai mtanga nga le lupo o le fam sino ia o I pe a fai le o fa sa ina o na to felo istavali o sa si fai sa no ngo la fa ul mata la le na mai le ta vale o la lava le tulanga masani ya le how it was physically a le wa no fo nei ma fai pa ula popo o le o vai le si tu mai apa o te lo ma to sol tu la fo no na me le nga te le na wa sa lo ma to I fa pong sa a to le tint fo le fa pong sa ya o ni lo ko si to ia ma mai si a me te le mea fa popo tatu ta vale le sta una fai e au no ma se fa tananga mana tu o fa tu ngala vale ba tu I tatu tunu e le fa pe o le fa ka u ke ungi kong fa lo ona fa pe ai le o lo tali en tu la fono le mana tu o vaenga o me te fa pipi I lo sa e ye on tu la fono pe ona ta u pa ulau ke kele manino yo tu la fono e te tau ona ye se talipa e kava ina le paule o ni la mai fa fo le melna se pa al ke le me la mai fa fo wala ke kele la mai o no winga e te tau ona ye ni talipa ale ai o no winga ko so mkanga winga le lua o lo ye ni se la to fa nga ina ka ko ngaki fo ye pengi ka o le ma e le fa tanga ina le ko ni nga fa I meu carioca ya so ya falao ma no carioca e fa ele fa tanga ina va enga nei ia o le si va ngolo ia ia ni se la to fa tau mai tavani ele insu ai ngo fa pi yesu e ma fai en tanga luenga leo ona ave se ina va enga ia pe a fai ele e ia le vaenga le ta o le low volume suit le low volume suit le e a mai ele fa tananga pe ai apalai e a mai fa tananga ye te e ke fai ingi vaenga fa o popu o le tabali e fua ia ingolo au mai ele fa tananga le o le volume suit foi le e se vaenga o le fixe la lima sfuta la pe o va foi no na taule o ye te minei a umalo langa fai vaenga ia ona mai no fa si apa va pe fa pipi to tono na fiortava le a ka o filam tanga luenga le lo masui o lo ye fa si apare e fa tanga ai vanga mo o nga fa pipi ingi pa ula po ma tali pa o lo yai lu sui le malo si le fiortava le te le yo vaenga te tono fa popo e ma fa no fa tanga le vaenga le ai a fa le se fa si apale te ni la vaenga fe na ese metala ese tanga luenga le lua e ma fai ona tau fia e mtanga luenga leo ma vatu e mankuala i kako stika mumu e le stika langu piniki e ma le stika langu sama yo o se asa koe whangangar vaengana man tō telo rangana lungo le moto wei pe a pe tato ta vale pe e fese vaenga pe ilo le stika le fai loa tuai o leanga o malintanga luenga leo masiaki ta vale o tato stika le alanu mo nang mea maka e ta ua tu iai o lo o sefere ta vale peitai wa iai vaenga fa popo fa ke ka inga wa e sa mala sur fa ngo fa ya pa mara wa e ko fa pi numa o lo o sefere ta vale peitai o vaenga fa popo o le sefe o lo na winga e ka un ka kala isi o le si vaenga o ka ko antena fo e ka ko por ma moi me fa penga o le stika la le la no pingiki e ka o mai ai o le sefe arta vale vaenga mombo ya kia kula kikiro ni sipi ko le palor ka vale wale anga le chesio ta vale wala mole pa vaenga fa pena o le si vaenga wo ka ko speaker fo ia fa pi ni tauna pi o stika fo lane e ka yong se lo mun tupulo na sala pe a e kango o e ka kala isi o stika fo lane kwa ulari io e kere o stika fo ni o kai me pi e stikas nei lungo lo ta vale
e tatau fa mertu la fono e tatau ona ave lau ta vale pe a umona fa le le va inga ia na Compliance, e koi ave le VTNC we fa di one a fai ke alu ave kua au va inga fu ifa ala kua ia e le sala la va inga fa ala kua ai sala ia o le una ta ava si fai mea so no ngale ta pule a fa pe wa e fatawina e se atu e se tabale sa tu lu molto fale vole o toyola ai o fatau le reka ya a le ai la fo mai a pidi o tabale na vole na ave wa tol to sanga tal na ave le reka o io na le mtafa yo por responsibility e wipe out ai ya le o la mtafa yo o lo tango le ave se number plates ai ave lu mola le VTNC o le vason se vea tene se ila o ka vale kuwai le na sa le reka avi na mawhai ana o whai e lungo lo penga ta whailangi le vaenga e ta otua i o i le NCTA o le ta vale le o kuilalu ia kia o le uilalo le company le wha mauti noa le leisamo o le sile vaenga whaptai ue ta ola le ngu kusira lo i o le kako Facebook market o lunga fo i le penga ta whailangi o le tato Facebook le lo whata ue ta vale Samoa o lauma ta whai ue o le wha mauti noa lea. Wa mona e si a kia umata avale leo la e wha taua mai. Ia te oi, muamua. E leo ska avale ngoi. Lua, e le o iaise loan po o se tupe se no ngā tupe o lungo le ta avale lea. Tolu, o le ta avale lea. O le tangata mo i lea na wha taua mai ia te o le ta avale. Ai leo se kausonga po se uso po se au tangata lea. O no nei le tu. Wa nei lea tunu ue wha kau mai ngir ka avale e wakulu lima afi. E fuli mari kuor ka ngaka le pe aru e martabale a vili er ka ngaka yo sa o le tabale ntanga lu ngale o o la ka vale mo ngou e ki ia tu man tanga lu ngale lo ko e ba ku ka vale e ke fiwe ko e kuli tanga tele sa e fa i mo Facebook ke ko mo win o lo no winga e ta u lo fa mauti no le o fa no mo so so pe o se fe ta vale le lua o yo le si venga tau o le kaimi ke fa ka wai ta vale ni mana tu sa ve mal fa fonga la tenu e te le o fa ta wor ta vale le mai se ka tila o lo na winga e le ai se warranty o ta vale le ai fo se fa mo e ai se fa mo pa wa le vaenga nga ave o le kupe e me ia ku numa driveway pe ai yeah sorry wefa yeah sorry o sorry wefa ale be e ta uola lo wale ever ka vale fa kamoi test drive le ta vale fa mauti no le o le kaimi e ki lua mali li yo na ia lula ile mata vale a to le anga pe ni pe fia e pa u ya ke lua e fa fia la pe va pe e comida mi o ka kle la le test drive ma wa kwa malu e ma yo le si de mai e se tau fa te we ta a fa yo o ele te fa tau ina atu la ta vale o se kongo ka au ki ku nga ka kale alu fi fa ta wor ta vale walu pu mo no tu pu pa nga te mi o lo no vinga e te tau ona e o se tu no ta vale o le si le fa ta wa inga sa ve mal fa funga le tu no lo afilia sa mo le mo le tu a fai ke si le fia e yeso ma sa salongo tanga le te fa ta wa mai ta vale pe te fa ta wa tu ye le ta vale vai se no fuanga sa ngale mu te fe lo ia maliera a fa yo ele te fa ta wina atu fa mo tino wa mai mo mo kupe ia te au lava ia mal fa funga le tunu e sili ya kule sefe i lo fai de tanga tere na la fo me tu pe tunu la wa tu stupe onga e kilo ave akulo wa kidia mai aru la ia le anga ia ile mea e tupu o le la fo mai yor kanaka ia te oe o le fa mauninga o le wala fo me kupe ele se me tupu I ke fiu e whakari, o le se kupe at pelo. O le ala le tali o le vele i le whata watu le tawale walu le reka, a le la fo mai. E wha whera e tango e toi trace i le reka na le na. E te toi fo i lava o e mawhainga, ia, watupu i tea. E lua a whesalanga la fo mai. I le tawale sa au whata wina i le reka i le si i tausanga. Tausanga te mea tune. Ngau koe fo i a laki o lo mangkua le o le reka len whata wata tawale. Fifi. O kango loko e tusi le tusi mana tuola o kua o salangi o le irvaenga ta o le transfer of liability po le liunga lea o le salai aveia i kangaka lea o kango la wha akumu vaenga lea tusi ele ngol company
o le aso leo te tau mana tua. Kusa pekere ma wala aso au le masina. Ma le tau sanga. E fika iai le i sala i rau. Transaction. Lua kau sanga. Le no fa tau e se ta balele. Ai sau sala e lua fi. O le sifu la le vai nga e tau i le tunu. A fai o le a o ko ese malen tua tuside. Longo le kanso po waila ma o kule wa o ese. No move. Ona iai nisi e lafo mai isa la ala o ese lea. Le tuatu si wanga i. Wanga iai am. Ia or vangala na. Umalongo e kusi lalo le ngor company o le tausanga mal masina nga ave ai. To e fa fo i lo le form le i le kanso. Po oila vale meri sala. Sa ili lo la i le lago. Malo. Olo no wina. Tele fa mamla. E fai ngō fi. A ur kere fo i o ngā ruenga. Pe ale sa o ona. Pe ale le ona fai i le amatanga. Marilo. Olo no winga e tā ua le vaenga lea. O le si le vaenga o lo o fai si la mau i o tātou tunu. Ona i o tātou a inga ua tā pēna i Australia po la koe fo i Samoa po Amerika po whiala. Ai alua kuloa whātau i le taavale le sa wheo iai. I se tautau ngō fie. E iai mal whaamtalanga e kongi wha umai o elea. Le payment o le lo. Ia, e te taun tātou whai te te vaenga nei. Ai se a, e lema whai, o le si le vaenga o whai o sasi le tunu. Ka nga fuli mai au tua i lātou o le e unga ka avalea, o loa li liu li ta avalea lalo lātou ingo. Ai mana tua, o lo i aise no ngā tupi. E koe o mai a company finance, ko sakuloa malea. Tāvali. Mara tāvali. Me mero mo i. E o fo i lai lo ki ngā inga le kongiri ka avalea. Ai a koe fo i mara tangata le mai fafusa ufa or ka avalea. Ke le fo i lai e leo le ngasi koe ua, i fo i le lo i ma whaisi i fofuanga. Ai o le o le vaenga whaingo fia, o wite whata wale vaenga. Se ia vanga nā kare whakaika i o au mana whanau. A whai manga e kula ta awale ia te au, ia e wha kongi wha umai la koupa la sisi vaenga. E kau whaingo fia wan whaini whetuna ia mana vaenga. Ai a olo e nisi vaenga i tausunga po tata ese. Ia iai le whai te tingo le tātou tunu. Po le a fo se vaenga wo e whatau a mista awale malekati la tulu, whafonga la tunu. Ai manga o e awi la lo waru. E le mawhaiuna e li una le ngō re tāwa le pala ownership o re tāwa re se ilonga e umona te tongi. Ona fitu a whaile ICA, wai o mai ala finance company ko so re tāwa. Ona le anga i leo lo suafa po le suafa le sa whai me le no ngā tupele. Ona o le whatamana. Malo. Whaftai tā ua tele na i mea la iti, ai le la iti. Ioi. O le po ufo le amatanga. Ai tu lava matatu tu fawi ele alu ele ma fawi wana papala ma veo se mea tele ma se manu tele fai lau saunanga e a ngafo ile tunu wai lo o le lava lau fa so ai pe o le fo e ile si au tavale a o le o lata o le a uma pe po le tavale le ina ia ta fi ai le tutongi fo ile a e ma fai lo ona fai sa fautuanga totongi la le pepa e tu wai le tavale. Se iai se teimi e toi wha fo wai le stala ma le tulanga wha. Mana tua, a whai ua uma le skala, a whai le uma le stala, e le ma whai lalo le tū la whono na e tango fo le whapelo e whai se vaenga fo le kape e ka vale. E power vaenga whai o le ti register o le tavale, o la whau tuanga le atunu. A whai ke manga o i le whaperitani o le exemption. Po le tā ofi lo pepa o le tā vale. Mosina taimi le tūla. A whai e lalo i fo le masina talu ona tū le tā vale wo uma pepa. E le se tutongi. E ke whai e lunga lo penga ta whai langi. E te mana o e tū le tā vale le ono. E le se pili tutongi. Peita iani. A whai e overflow ma le ke mininga. E fua ma calculate pe e whai fo e la tōle o le NCT e le fufuanga. Pe fia le tupe le walu. Mankua o le telo tāwale, talwhate ta. A whai e se laulua sifulu i le tausanga le listala. Ai uongo māsinga karu unga umar pepa le tātou tāwale, a ka ko mawhawhau e ku ua anho pe tāofi. E ko kongi e ka koura a whai. Ai a whai le sifulu māsina. Ua le aunga a kua, ua pe, ua re-compliance lo le tāwale. Mo le sire fia le tunu, o re-compliance le na. E ova maleongo se lau lima sifulu e to e whai pe ova kufo. E matua pena a toa. Kusoro ka wale fou le ufkaka ngu me le tunu.
tutusa le leno na whainga, ma le vaenga le, o lona o ila, o lo fite ina ia ile tunu I malamana maanga le tūlafono I vaenga ia, e ma whai ona tā ofi, ai a umalonga whai au fufuanga wa mana a koe kuununga la wala, nga waku a awe o whale wara na fitness, koe au mai lula ile koe whale registration na listala, ai a whai loa o watu male tausa, o lona winga. A fa pe fa ve a ma komi le wa mi o. Le na le alu toni wa fa fu le na pe lima tala e fu. Ai mai le fa tu ala ke fe kam ya ia. E ma wala usa. Yo e ma wala usa o le time ke ku u ai ka ko le skala I lungo ta ofi. Fa mai lo le tulafono o le ma fai ona e tu e fa nga ino le ta vale le lungo la wala. E lungo vaenga. E wakula usala e whase lau lima sifunu ia oi. Pe o wak foi fu ia soli ngā tūlafono le awhai. Ia lua, a koe molo le o ngomo Toso la lama, oi. ma abe maltaba. Ka pale Nunawing e tau una whai e tātou fufang. Mana tua, o le sila vaenga o lo o tele ai sala le atunu o lo maua. O tātou ta avale o umaka ko pepa. E tā ua le whai o le tātou warna fitness po le tātou le stala. A whai ua le lava le whaasoa po o sasi fo ilau sila sila. Wa tauna whai se fufuanga. Maua fo ila o ina tanga luenga leo leo. Neo lupu monia ele ngā tia. Ele ngā tia ranga le. Fesili ai. E mwhainga mai se avangu. Wa maua o ele ise le stala. Po se warna fitness o lau tabale. E ma whai o na watu le mtanga luenga ia te oe. Se avanoa e luasu malvalu waso. E te alu e whaafou ele le stala. Ma whai ele warna fitness. Ona au mailia. A mai ona wha mauninga. Ona ve ese lula I le o le sala lea. Madira. E ese la le tā ua le vaenga le. O le si vanga o le utatala no ia tata wale le te mine. Tamun mole sa mo tulom. A whaiki sirfia le so le si. Ale mera. Maruru le. Maruru. Le whadea. O wega velo nau isi vaenga. Ma mea o la e soli nei le tulafono. A whaile o Iesu le sini. O le lo whai tatu wa unga le sini. O lo maufua. O le sila o whautuanga la tunu. O la whea ko kaka isi o kampani o lo kokongi ka I fia se lau. A leo lo iei por kalame o lo whai e mtanga luenga leo. Manisi o whalapo putunga lo matunga lo whatas. E whai fuwa I lo le sini. Maia I le learners. Restricted. O le sini muni por full le sini. Mara tātou lai sene ni liu conversion. O le mō lava ngō? Sa le avu na mātou whaangai na whae mātou ia le whau Pacific Waters. Aulo vai e pēl maro le tunu. Ia e o isi whalapa putunga manisio I lātou e whai mai. Oia e pula stafu nei la lona va e pēl na patu le fisoso. O le si le vaenga la nai ona whaia e por kalamene. E fisoso ani le tunu I vaenga. O tau se lini o lo lavar ele o lavar faso o lo ia ila mar fa fika o le sengelo lo tu por taimine ma tu tanto no lo fa fonga mani so le tunu a fai ke si la fio le mo lo le sengi se awala ilele que foi a pe fa finga mo ele le vai o lo ia inisi o lo lato fa ta wina la sene fa so tu la fo e au no mangi su la ko fa singa le mo ka ko Facebook a o le tawore la sene tas both written and ele vai le practical. Ile afe di masela ile la sengi ai le si swing e te le yo le afianga mua ele o yeso mana mala ma anga ile tula fono e te fe wa e no la wala lua ai lo ni la sengi o le stala ine tono le malo vai wa mo o ntanga lo ngale fe lo tala ele o te po male o male fa se la mo tupu ila to le na mo ile amatanga to sanga ne por fa mo to sanga se me atuni le na fa ila sengi ele mo su en fa to fi le ko ya kenso ko ave ko fa ya fa su en ai se a o ka dio awa la fa ala tu te ulan koloko ka ngai fa ya man tu la ko fa ye me ele o se te mo le o tupu ai le o fai mo lianga mtanga lenga lo e wala mai le mai il mtanga lenga fi malanga inglese tie le o fai mo lianga la to le safe le fasele le ngata ya viloli le pasi aveta vale fo e Texas e o foi ta vale masani lo fe fa ngai ne le tu lo tin le lo o
o lo la ve su ngani mtanga o lo no e tau o le sila me la do ka o fa la tu ni mo ila to lo fa la to fa l'insinia a fai ke si la fie ke le fa ngi pepa o e te tau le o le la tu Madilo. Fa pe o ko fa ya o pepa ngai ru la ile amal pepa ile skanga me fa pi ile se fe le mo la tu u sa be mal fa fonga le tu e te tau le tu o na oi ave ala tu ta vale fale insinia Wa Lesterina. ya ele ngatana e ya fale insinia fa mauni e ma fai ona lato abakulau ka vale o ia lato company masani e ave ir ka vale siaki alo wala kula le kula ka vale nga sorga ka fa pi de pa de siaki momo yo que foi pe fa fa ni malo ma fa welo le ai vanga picho sina polen tanga no ele o sefi Tau lele. e te tau na wha mauti noa le o siaki le taabale o saunga le mūtu tunga umamawainga umore taabale a wāre saunga le mua o e malo wainga a wike manga a kokongi nga se lau kala ai mai fua lau pepa e le siaki ar taabale ai mama wale soi fua lau wainga e tā uho le wainga le mo le si le fia le tino wao nisi neo soli ngā tū la fonu o lo a fia le tino walu pumuni sa le marfa fonga le tino o no ye te mali I malo mafana o le tino o foi ala ko pisigis e ono a fainga I soi fo le tino ai o lo ye fo inicio le tino o lo fai marfa le lo foi la to o no pisigis I le fa ma oni le kawanga ai le fai la wala sa o te on fai o vaenga umani on ana na fa ta titi le malo tu la fo no ina I pui ai o le saunga le mua le tino lo te Madilo. Ia Malaysia ambea le na. La bea le tangata ia te oe le iso le isene. Nira Te le imal malama I tula fono. Le whaia le suenga o le practical o le theory. Le whaia ma le practical. Le whaia wa ima le isene. ka sa wala fi asa full le te That's how also my ile learner's driver's license also lunga full license. e tau E motu la le vaenga le na fa o nga ton. Ia o do le tatai mi ya tumun wau lo sunga fo le di malo fa tai I nei vai aso mo la misia fo e wal tapo kala me mo le nei o le as for raile. O e mala tu la fono o te fa mo e fa wau se tai mi fo ile mana I pa tato tilo ma va ai isi fo ya va no le lei ya ma isi fo I tai mi tato te fa so ai o wai ele ba fa ya na tu o le nei ta o tele o le tau longo le proclame ai fa ta ya tu le tele o ni tau sa ta fa fe lo ya la lo fsi le fa ai ia ma tātou tali ai mori pēr le savali o le tā ua o oe ma le tūlafonu pui oe ma le tūlafonu pui fo istanga te lauso tūlafonu ia e vende fiafi mo le tuer fafta I lau fiu savea po lau sunga foi le ataua ia ona o avano fa auro sa tātou whelo I ma mafutai ia I lungo le nei foi por kalame o oe ma le tūlafonu tātou ngā luenga fai fatas ia o le longo pui le ina le o tātou tinu o vaenga pito silun taura nei poka la misamu e le ngata e te malama mai ma e si la fia I vaenga o le tū la fono mo lo sanga le mu me se lo aina a o lawa ia te tau le fatino ino ngā luenga ni tanga luenga leo a me se foi o lo tātou wau mauwere ni tinu I fam nia foi le tu I fufuanga lumana tai no fionga se vea o ki kari ko upe ki umahafsa na I kama ia Rau ka mara e ngofu marika. Le ua fumaru ure yo las fala ile la sauki. Ai ya tanto nunga pe ona ta ur tai mo sola e fa ya sola li I ma fa ya no fo le li e se te mi tati to e ma futa e fo le tato por kalame fa wa ure tato por kalame fa fatasi o e mar tu la fon e fam niela tu a fu fanga lu manai Aftai. Isi fo yo fu fanga wo mo na fa tati tia wiki sola Tele solo mama. Ele ya lu I ve a o ke solo mama wa. Awa lau kamana fa kal kingi ku ia o fa mu o le fo. Pa wa le o mero ke ru fi fishos. O le ale ko vai foringa I vai o le vai o. Ai la vai o la. Wa after we fa na tu mai. Wa le ngale I ko le ri da le fa mai.
Afi ule fa kuri e ingu sa fangu ali ya ke le ngole fangu le. Wale mele wa ye. E ye lo ka ko ngolo we le factory de la fa me wale la ko ma. Le full time mai I de me. Ai mana tua la o e se manu ma. Tu manu va. Te lo to ino to vai wa ma tu ma rosia. O to ino le au. Yo tai lua fangu le vai. Sa foringa. Ja, veo le rei fo I lau. After you to I lau sunga lo amanda io. O lau nanga male tu al si fongo sa. Mo male telo ni tau sanga. Wa, o le tau sanga fo a to ile lus fulu ono lus fito sanga o le tio. Ja, le la tatu tau mabai. Ja. Ja ile nganga o le tua. Te yala I me uma tatu te fai o lofa na o lofa de ma tau te bumoi. A tatu te feilo I pea. Ria tele sapati la sunga I malo. Ja, fa pena foi le fai un nei vai aso mau faiva. Alo filimba lo pui ai I le tulafono. Ja, ala tato wol malo longa foi mai fa wow. Ja, le nganga I fo faiva I le nei fiaf. Sai foi. A whaialo o yaimi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tau ta whaate kunolosi, o tau ta mamafa, maisi. Awale la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no whangai aweanga I ai. Tāmaki Turuki, All Together, Auckland. O tau sa ili se sa molo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu, a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi, a le Our Kids Early Learning Centers I Aukilani Saute. O le Our Kids, e whaawaianga nu o le Pasifika, o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaiaonga Pasifika, mo o lātou whaleaonga I Aukilani I Saute, ma Wellington. Mo le lesi talaina o lautama, po se talusanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, luono lima whātoru fitu. Ovalu se lau, luono lima whātoru fitu. Ren to buy so falefo I polo keti ale Don Ha Remix Revolution. A whaio e tu fisili petenga fatia so falemotu. E maua fale e lua, tolu, pe whaapotu moi au kirani atoa, mai le lima se lawi waiva awheta la. E ma whaio ne e wawe whaatau al fale, te a e Ren to buy. A whai awhe lua se lauri masfulu ta la, pe ilunga atu le tupe mama alo ha inga le vaiaso. E tu se le nā malpei meni a matamai I le ono se lauri masfulu ta la, I le vaiaso. E mawhaio na mawai masauta avalefo, ai e iai o nā iainga. Wala au mai loa I le o valu se lau, valu o, le rent to buy I le o valu se lau, valu o. E iai iainga matutu ungai whatatau I le nei avanoa, o le nono ina o tupe. I whalangulango iainga alfa le tupe, o lai sene ina I lalo o le REAA, lua hafe malevā. Talo whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. In this update, a work and safety expert says Tauranga City councillors are exempt from being criminally charged by WorkSafe for the Mount Manganui landslide. 6 people died in January after a landslide crashed down on the Mount's beachside holiday park. A review finds the council missed several opportunities to evacuate campers to safety in a preventable disaster. Barrister Garth Galloway says if WorkSafe chooses to lay any charges, it will likely be against an organisation such as the council. It's possible that they could look at the CEO as an officer and decide to investigate whether or not the CEO has discharged his obligations. A teacher has been censured after grabbing a 6-year-old by the neck and pinning him to the ground, despite his father and deputy principal telling her to let him go.
Open Justice reports the incident happened at a school in 2023 after the boy was told to sit outside for misbehaving. Joey Dwyer reports. When his father arrived, the boy went inside for his school bag, but the teacher grabbed him and took him back outside, holding him down as he cried and tried to get away. The teacher's disciplinary tribunal found she used unjustified and excessive force and was not fully remorseful. The boy suffered a neck strain, nightmares and trouble sleeping. The teacher has name suppression and does not intend to return to teaching. People who are using their rental properties for Airbnb are being warned of the risks. The Ministry of Business Innovation and Employment has banned the owners of a Christchurch unit from offering short-term rental. It's because it doesn't meet the building code requirements for guest accommodation and was originally consented as a household unit. Property lawyer Tina Huang says enforcement seems based on luck, but apartments are riskier. If you have a batch somewhere that gets rented out or put in short-term accommodation, I don't think that's as risky. That's news. In sport, Springboks coach Racy Erasmus has circled Game 3 of the 4-match series against the All Blacks as the most important. Erasmus says the third game in Soweto is really where it will all count, although Sunday's opener is still a priority. We will definitely try our utmost to win the first test match. We've learned from the British Irish Lions series, we've learned from World Cup pool matches that a loss early, it's only going to determine in Game 3. You know, you can lose the first one and win the next two. The Tall Ferns will play Canada in the semi-finals at the pre-Olympic basketball qualifying tournament in Mexico tomorrow after the New Zealand women beat South Sudan and the Canadians saw off the hosts. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Me e mawhau mo moi se ungan wenga wha leo leo. O le eme se ali manukau, na te tape na ina oi mo sa wawanoa ingal wenga wha leo leo. Ele ngata i le tino, ai wha apea fo ili mawhau mo le poto maasani. O lo iai whai a o ngā anga waa, lātou te whisosoani lau whai ngā malanga. E iai wasenga o le hawhiafi, e whitau i le lei maufuafuanga. E whaangata le stala le aso lua tasi o aukoso, lua a whenua ono. E tele awanoa ese, awa lai te tue whaatali. Tanga iane le msltraining.co.nz, bevala au le ovalpse lau, lua wha tolu walu. Ovalpse lau, lua wha tolu walu. Your future starts here. Mo tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pēr tāru whapitoa nao le limatala tu tongi pēr whaunga ina le Pacific Easy app e wha tino ai au tupe wha moni mai lau telefoni whewe ai. O loo awanofo le tātu direct transfer te posi mai ai au tupe le tātu account ma wha mani eina fasili lupa le telefoni ma wha tino la whaino lau tupe ai ngā whapitoa. Mo le tutongi ino pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whatino uma i tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whasoporia so se vahenga New Zealand i o tātou la, o lo awanoa fo i o tātou ofisa i o Tara Mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, po le Direct Transfer, whasawa i lo taimi, ai siri atu na whasawa i nau tupe wa taunga tāle Penisini. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o valse lau o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Au kilani saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. I tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. O le Samoa Realty, ua whaatutua ina i Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata i le whaasifulu tau sangala na au nanga. Latau te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi, e o i le iloiloina o tau o whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafsota il telefoni, o ono walulima, lua wha lua. O ono walulima, lua wha lua. Petanga iane i le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. Awal suia le ngila wa le kio. Aeva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a.
Fio ai o silinga tu sa tupu o la fao mui fa apea ainga. Alala ta ia ia toa mafua yu molu alo mani e toa. O sana mawhai ngata o te tiwa ile atu Samoa. Alo sina masale valasi tula itato sapa itali. Watailingi ata ua imatangi angi malua eleo selai. Wapa utanu mamanono wasusula ufea ngai ngatau ilelangi. Ele onipa ia mama maluma sani ofeo yole atua ilelangi. Ele la lele ia sanga mau mafola ile au vai maunga. Olo osusu pe ilo ifofo ngoleta maita natiliola. Lesulu fainga inga senga se olela ua fo oa oa onga. Ele ti se fa pupula ima otale faleta talomo mana onga. Oe mamanula alo aneia yo lua faiva la auli e male au manga ya toi fatalo fatu mo folo fa ya te oi se fonga mate go fia le na le pulia lava al faltua ya vini petero ya male sunga al fa finga ya la le petero ya male au fi pese le pulia lava fatu ngotuai na ele mafai ona fa galoina o tala tu o le tunu a ua fai fa pese ia mafai fai mai ai ia le ta ua o le ngana le vao ngana o muanga ngana ia fatasi ai fo I male utu nga vanganga toi fatalo fo le pa ia maulunga le tunu ele nei as farele o le tato as farele muli le o le au nanga mo le tautua le si fonga o Samoa ai mo se lava le ia wali tio ia a o le au nanga le na las farele muli le nei o le ia tau severe I le tato por kalame o le nganga I fo faiva ia astona I fo le taia o le astona I muli fo I o le tano ava ai o le aso ngofu o le vai aso le male aso lua o le aso lulu ia fatoa alo ia e lola ia lea ona tatou tau mawai o te pole o te le anu mamau o te le tu ua oe le pese vole lea a Josh Tatofi la upele ea o te le tu ua oe ia le na ile vava yatu le fono anafi pei ona sila mamai mo ia le atunu u le tulanga ta ua tele o le tula fono ua Pata oto nei le mauta, le pale mene o Samoa ina ia toi te wai. Ia tula fono o le fale tupe tu tonu o Samoa. Central Bank of Samoa has now have some amendments and it's now been passed for the first reading, the second reading, and now it goes to a parliamentary select committee. Ia o la tola na. O le a lato tilo ma ilo vaenga o le tulafono. Ia ona toi au mai ai I le mauta ma li poti mai I le mauta. I le usuia o le fono I le masina fau po o ke topa fo iau te lo lava. Nei te ui ai ia se whaasisilanga o se fontanga whaapitoa le pāne mele I le masina fau. Ona au mai ai la ia leo le iloilonga. Ia matoi whelafulafoa I le pāne mele. Ia ona pasia lo lea I lona whaitaunga wha lona tolu. Tā ua tele ia le iai o tulafono e teu wai ia le mata upu lea a le Samoa Central Bank. Aisea ina ia malutia tupe le tunuu o atina e tau tupe le tunuu
o tupe sau I tonu o le atunu, ma tupe faalu I tonu o le atunu. Ma tu la fono ina ia whaatulanga le lei ai malangu ta sia uma fale tupe, mai la tau e whaia ngāio inga fale tupe. Ole no atu o tupe. Awa e foliga mai. Pe ole tasi lava lea vaenga na lau I lunga, lau a lunga I le. Na avea matao e velo I lunga o le matao pule nei. Samoa Central Bank failed to regulate the interest rate. Whaatamala e le whaatulanga ina mai o se ala fua e whaata oto ai le pasene maulalo e tutongi o le tupe tului. Whawhonga le I Samoa. O le awhianga la le nā o pisinisi la iti matangata te tōtasi o lo whaia lātu no ngā tupe. I commercial banks ma isi fo I whale tupe la iti fo I lea. O lo o anga I ai o tātou tangata. Ma whaatino ai a lātou no ngā tupe po lātou personal loans. Ia po business loans for 11. Ai ile mai tau ile mauta. Le to tele amata mai atu le epasa ia sopoloa ia le vaenga lea whaupwhai ia le ale HRPP. Ele ai maseisi o I lātou e lango ina le tulafono. Whai mai, whatever, o na lātou se I le whainga malo, ma te ita I le malo sa mo I le whase fulu, mon tupu tau sanga taluai. Lātou tele I tāngo fia e li liu se mea o le whaavai o le whaletupe au tū. Ona e tū maoti ma tū tō tas I lona whaavai. E pei ona whaatonu mai. Ele IMF po o le International Monetary Fund. Ai whalongo le le. Ele whaamarino ina ele fionga I le li pāre mia whaatasi e fo I ma le fionga. Ele min stau tupe o le sui pāre mia fo I le nā. Ma isi min stau tupe maua pe o le sunga le a taua. Te o matavu I paunga, tala le paunga. Whapena fo I le sunga a moe wha uo. Honorable moe wha uo. Julius Akui. O min sta umane, lātou te lalalango whaatasi. Ina ia whesosani, e iailo lātou so tanga o le lātou portfolio, ia po o le matanga ruenga lo avea I ma min sta, I mea tau tupe, ma pe au o loa I tūlanga o tupe maua le tudu. E ele lātou ai a, e whesosani ai, ele min sta au tū, o tupe. Le fionga Honorable Deputy Prime Minister and Minister of Finance of the Ministry of Finance, Honorable Mulipola Ana Rosa Morio Ale. Io o isi la ia tu la fono e pei o le pulenga ma le tika inga o le whaletupe. Leo o lo ia nei, o le kovana, o ia fo ile na o le tika fono, o ia fo ile na te Fia ia whai unga uma. A lea o ngā le komiti la e to fitu lea na tofi atu nei. O le mana onga ina ia saunga le mu tupe e alu atu I tonu o le atunu, ma tupe whaasafua I atina e le atunu. E le pule mai la le IMF. I le whale tupe tu to tonu ale malo Samoa. O le malo Samoa. O le au, o le ulu le nā, o le atunuu, e tūtō tasi malona whaavai papa. E iai fo I mana tū la whono o lo whaatamo e ai, ma whainga whaavai o lo whaatamo e ai, whaalapu patonga tū maoti nei e le malo. Samoa Enterprises. O le IMF, o le siu. Pe ono foi atu, pe au tango e whaatustusa mea nei. E le luea mai la e le siu. Le ulu o le ao o le malo. O Samoa o le atunu ututo tasi. E le whaatu ina e le IMF, le whale tupe tu tonu
o Samoa, o ina whaatuina, na whaatu ele malo o Samoa, o ina iai le nā vaitau, ma te ita ia le malo le nā vaitau. A manatu foi la le malo Samoa, e tau na iai ni suinga le lei, ma ni teunga le lei o le tulafono e maluti aila na whare tupe tu tonu, o ai e whaia. O le malo Samoa e tau walatu ila na pale mene, ma le kapeneta ua tū malo i le teimile nei ma le ainga minsta. Ai tele i o mafuanga e lai o na o tui, pea lava pea. Ina ia wha manino ma wha malmalama i le atunu. Ele o se whainga ua whai e le malo ua tū nei. Ina ia tuli ai le teitei whono. Now, like I said before, I don't have a personal vendetta or a personal reason to go against the governor of the Samoa Central Bank. Nā o whaitau, ma o malmalama loa, ma o iloa, ia te unga ia, o se mea ua te tau o na whai. Ioi. Ai oi la taula ia i le tuangai. Ona o le tele o nei tau sanga. Sa la tau se e iai. Le ai ma se tō whāna e ina ia whaia ni suinga le lei ma ni teu te unga le lei tau whaofio tūla whono. Ina ia wha le leia ma wha malo sia atiri ai ia le tātou whale tupe tūtu tonu. Nā la fwoi la le nā. Ia lātou la unga ma saunoanga ma tulenga i whelaflafo inga sa whai tono le mauta. E atangia mai ai. Le fefefe tele e sui le tula whono pe papai le mea lea. E o lava fwoi i le tula whono le lakapi Samoa malona whawai. Fefefe lote. Tasi ale mea o te maita wina ai. E loa le leia le awari ia. A tātou wo e lote le mea lea. E sa tia ai le tūlanga le tātou te iai. Mai le o tilo atu mai loa e Samoa. Mea nai tau te mau ai. I lo tau se AIE malangolango ina. Ia tula whono ia ina ia pule mai le IMF. E le whale tupe tūtonu o Samoa. E le na ofo o le IMF. E suru wha i ei Samoa. Ma maua mai ei se fisosoa ni tau tupe. Tele isi whala puputonga. Ai tātou tele muli wha ato mea tai. Even if a sena o se whala puputonga. IMF is just an organization. And it is the tail, not the head. And the tail will not wag to shake the head. Anyway, ele liu maima tata maima liu uai. Ele si ule ulu, ole atunu, ole malo tuto tasi o Samoa. O lunga sa waile wha atununga. Male tu o lalo ina ia pasia ma te wina tu la whono nei. Ia le ana utou silsila ia ia utou e watu fo ila suad nafi. Male so e whabanatu o tuai. Lea lava o lo sila fia le Samoa Central Bank. Whawhita uli o lo tula i mai. E le ngata i le mawhaio na lātou whata o toa. Ia se tūlanga o le ala fua ina ia whaititi ai. Le pasene o tupe tului lunga o loans a tangata ia ua matua i mawhatia. Ma lau le whaamsinonga. E o vātu le afe mon tupu o whaamsinonga. E tutu ai nai nei tangata vai o lātou ta mao a inga matupe maua. Ona ua le ngā whatia ona toi tongi. Ia lātou no ngā tupe a ua foi. Ua matua maolu lunga tele. Tolu sifuru lima i le fase furu pasena o le tupe tului. O to vava ai lai. Piki apu loe le malo, atangia wai loe le malo le mele tupu. Aisia, ona o le leina, ma le kiu o tangata, e o i le pāremia, ma o i le minsta, o tupe ale atunu. Wa leva ona te tau, ona whaia i aise wha te tau, ale Samoa Central Bank. O i la tau le nā, e wha tau toa mai le fua, wha te tau,
o le mawalunga, o le tupe tongi, i le tupe tului. Le isa ngā luenga na whaia iai. O a fo i o upuna mai lipotsi. Ia, tātou, tālia lupe o pupula, lupe o maunu, o le ua mai o le whaitaunga mua, whaitaunga lona lua, le a se ele tu la fono, i le komiti whaapitoa whaapale mene mo le ilo ina, ma le au ili ina o isi vaenga o le teuteunga o le tu la fono le nei. A o le itoe fo i atu, pe au suia le fono o le pale mene o Samoa, i le masina fo upo o ke topa fo i. E fe lafo a i ai, ia o na whatu leo le lafo, e pasia mo le taimi lona tolu. Ta ua te le na vaenga, ma o tali tonu fo i. Ana le oti le tama lea, mai o i Vietnam, le uso ia Lorenzo le malu. E le malanga i umai lunga nei mea. Ai ei tangata wa lewa na se ei masau whawhai ai i mololato i loa le lei o le mea lea tupu. Tupe e le lea ma le palapala, le sotanga lea. O lo tafe mai ai ma lafo mai tupe. Whaasoli tu la fono tupe ele e lea i te tonu lea tenu. Ana le oti la tama lea. Ele maua i whai ma le sotanga o tangata ia na o e tangata vale, te i wawa ai e le mālosi o le tupe. Le mālosi o le tupe. Matua i mimilo atua ai. Ele ti Apollo loto o tangata. Ai tutuli nai nei tama o whanau a Samoa. I li māla malama i ni me tau o meo, you know, a criminal's name, organized crimes. O soli ngā tula fono wa leva o na fau, ma fatu, ma peleni lelei. E isi tangata e maululu ngatu, o lato tofinga. Lala fo lana, e le se tala leo te whaiatu wai. E iai le matenga i le fale. E iai tangata la tau te iloa tangata i e whainga alwenga. I le fale tupe tu tonu. Lea olo awala mai ai. Lea la mea na le mawai se li poti ua leva, awa ua whaisi umi. O fe tawhai. Ia le tupe lea. Mai atunu mamao i te tonu o te ngā tupe a tangata nei. Ua na o ni tangata whatau ta vale, mani tangata i whainga alwenga i meo whale ainga. Ai se sila i le tafe le au loloa mai o le tele, ma le afe, ma whai fierce fulu afe, fierce lau afe i te tonu accounts nei. Then anybody suspected some fishy actions and activities around this for a very, very long period of time. Why wasn't there an alert? Wala, mea tangata ia sa whai ili whale tupe leo. Na iei tangata na lato i loa, au taltonu iei tangata na lato i loa lelei, transactions and thus organized crimes of money laundering. Tupe ele elea. Ai na tu whau lava ma whatiu tala loa, ele ai se ngāi o inga, e whai ai wala lau te lo lelei. E soli tu la fono lua, e ai tangata na manui ai. Na mawai fosia lato kickback ma lato katsi le mele. Lala foi lale na. Lea lai o no fina watu. Awa lava ne tu o fawina. Ma tiu whaatala loa. Ni mōli anga whaasanga i lea li i lea sa avea ma pule siri. Pule lua, lango. I le ofisa o whela ua inga a lea tunu. The Land Transport Authority.
a Samoa. Lea, ua tua ia nei, ma ua wha maonia nisi o tua inga. I lona wha leanga ina, ma tafi e sea uma wha maunga, o ta vale ia na o mai fafu. Ta vale taungata, ta vale mai Europa, Mercedes, BMW, 4-wheel drive trucks, ale una lei. Ele ole ula lei a mātou i vai alafa mole ole una lei. Awane na o na wha malo lo ina o le tangata le masavali ese e au noa ma se morianga. Te tau o na ave le mata upu lea ma moria le tangata le nei. Ile ofisa o leo male ofisa o le loia siri. Whai ni morianga. Lay some criminal charges. Where are the cars? Where are the registrations? Where are the records? As I will loi nei mea. Tua whai lei se commission of inquiry. Eoe. E te tau o na talo se komisi wha pitoa e whaia le su enga e le ngata i le tangata whai ngā wenga le nā e sua whaia Chris Whaofa. Ai whapena fo i ia i la tau ta pena se commission of inquiry e su e au ili le mata upu lea. Ale Samoa Central Bank Paole fale tupe tu tonu Samoa. There were people there that knew exactly what was going on, the criminal activities throughout these years, and why all of a sudden an alert came through and froze all 7 accounts, or even more than that, suspected of money laundering. Yeah. O te loa ai na pau ni te ngata i ni la tu te ngā tupe sidi ale tai fa se la wafe lima se la wafe ono se la wafe te tono o le atunu. A le sta ngata Samoa e o so na tongi fa pena wala te le miliona ta la i le tausanga. A le lo le leia te ngata ia where the money was wired from. Fairness a wole tupe. A tātou wō nei fo i le tau o ta valena. O le si matanga luenga e matua i ta tau o na whaia i ai se susuenga. I le whailo inga tu stala i le fio mai o le fionga le li pandemia. Sau no ai Honourable Prime Minister la uli al mali toa. Ina uf sitting here. E mai tasi le matanga luenga tau na matua nga i ai i le susuenga ma le sa i li linga. Ma au ili le lei alatu ngā yoinga. Customs. Ofiso le tiute. Ofiso tupe maua. Mai tutonu o tātou. Vaenga tu mauti nei e le malo. State-owned enterprises and the Ministry of Customs and Revenue. Vaenga lea. Oi no atu kilia mai tua loli. Oi no atu kilia mai tua le tiute o le tau o ta vale tau ngata nei. O tangata nei na saini ai. I pepa release ele ta vale tua. Fia se tupe na tongi o i le Customs and Revenue. Ena sau no oile fionga le li panabia. Tasi lea matanga albenga. Lo wanga i ai se su enga fa pitoa to atas an independent investigation into the Ministry of Customs and Revenue. Ioi. Now, olo i ai ia le minsta ole fionga te mtavu ile ia taua tala lei pau. Ele fa ya tula le minsta mo fai se mea whale tonu i lana matanga alwenga. Ai tangata whainga alwenga o lo o iai i lalo lana whainga. E a mio whaave a vea.
Ia lea lau tātou vava ai lava iai. Tālu sia ina ia o mai lunga i ngō tangata nei. We hope that all these suspects and their names will surface and expose them to the whole of Samoa and to the world as well. Ta ino I noe I ta alonga o whai e tangata nei. Tu la fono wa solia I le tūlanga o tupe maua ma tupe tafe mai tono le atunu. Na o tupe ele elea. Ai leima se mena whai ia. No mai leo la u whasoa I le tūlanga leo lo iaia tātou ngā luenga whawaitemi. Regional Seasonal Employment Scheme. A o whai e Vanuatu le teimi le nei, masalo ua mai a le fontanga le nā. A le tō tele o Iuni a tunu o le Pasifika. Lo iai ia le fionga le tamaita I a seve, masalo o ia o lo umbia ia se tofinga mawalunga o le Samoa First Union, o le Union tangata whainga luenga o Samoa. Leo o lo o le stala I fo I matangata o lo awina mai I ngā ruenga whawaiteimi. I le ngata I a tuila manua. Wapena fo I nei New Zealand ma Australia. Ora o le tau mawhai e sa ili ni a wala e fo ai ma ta upu lea o lo fete na I ai. Ia le tula fono. Wa umana whaata oto mō tangata nei. Au lea lava e tula I mai ei whawhita auli. Pe atau nuu tangata wa uma o na whaile whilinga. O isi la tunu o ei Tonga, Fiji, Solomona, le atu Kuki, Vanuatu. E ese fo I le lātou system o lo whaonga. E whoringa mai. O le lātou system o lo whaonga, o lo whili e le malo, ia tangata whainga luenga, po o le iai fo I, o se whalapo tonga tū ma oti lātou te whili mai, a lātou tangata e o mai I ngā luenga whawaiteimi. Ai mana tua foi, ina ua whaata oto mai le tūla whono lea, ai mai se foi le poloketi leo le tasi le miliona tāla. Sa watu oi foi I lau polokalame. Le tu o lalo I le malo. Awa e ese a tangata na lato filia, na fili mai I le malo, ma tofi ia agents tu totas, ia po tangata o se I tūtino fo lea e whai paanga ma le malo, o le lato tiu te lea o le recruitment and the selection process. Lal me no o iai. O lau tu o lalo na sa watu le fionga li palmia, e maise le minsta sa iei le vaitain le na. Ia leo talaki. Sa ve mo minsta o tinam ta mai tai. Baanga faso tai. Male mata I tuwina o le poloketi lea. Tasi le miliona tala. Remove o matangata ia. Pea whapea o le oto iai tono le circle on malo. Ai tu tasi le favor pili ia pili. Le fono whaavai le nale ua mai a. Ona tapena matofi e ali I mawhaipule. O lea I tu malo, ma lea I tu malo. E mafua I se a le tala le nā. Ina ia vāsanga tutusa. Ma wha safua le lei. I le abi o tonu. Ia tofu sia ai. Tu pulanga batangata uma o lea I tu malo, ma lea fono whawai, ma lea fono whawai. Ai sea, e loa le lei uma lava, e sui o le fono whawai, ma le te fono ma le lātou komiti whafoe. Tangata uma o le tu malo le nei ma le fono whawai. O aina o mua, o whea o mai ei tangata o le ainga lea. Ua whaafia na o isi tangata, e ngā rurue ao lea e valiano ma pula atu mata o whanau o lisi ainga.
Pa mai le tala le silo matua talo fai amu ia la e tangata. Wa o whaatolu tangata le whanau a lisi urungali i la e la tau te tua oi. A o lea lava e pula pula atu mata o sia la whanau. Wa fiu atu ui luma. Ia le application. Ai le mawhaia. Mea na nana tu la i mai. E le fai mea wha pito. E fai ma se tasi e tau ane ai. I le nawa i tau. I le taimi o iai le poloketi i lima o le malo. Mua atu nai loo. Le wha tuatua i le atua sa mo watas. Ai au talitonu. O le musumusunga le nganga o le tua. Na wha alongo ai. Le tātou malo fau i le si u leo o le atou savea o aufina watu mai le lua felos fultas se o mai i le tai au le nei tu u le feelinga e fai mai e le fono whawai o iai le lātou whamomonga o tangata uma i tausanga ua whaatanga mai e le tula fono ma le poloketi e anga waa e o mai e fafo, i ngā luenga whawai teimi awa noa ia. O le ala le nao le titalo atu. Ai aina langona mai e le fionga le pare mia. Le u leo le na. It is for justice and also for fairness of the recruitment process and the selection process as well. Each and every one of the district gets the opportunity to be selected and qualified for the RSE scheme project. And la le utofsia umai lava tangato le tumalo. Ele se si e fa totolo ma fa savali se. You will all have the same equal opportunity and chance to be selected and be successful to be a candidate and travel for the RSE scheme. Le la fo wa was out noa ya le fionga ya seve mal Samoan First Union. Wa whangai e ti ai le tō tele o atu motu o le Pasifika. Nā o Samoa wa umau na tapena. Lona loto i whale i le filifilinga. Po ai anga waa e malanga mai i ngā ruenga whawaitai. Tā ua tele ona o le international diaspora and the international remittances. O lo lafo atu tangata i o mai ngā lue. Ma Samoa o lo o lala ma papa au i atunu i fafu. Le ai a se si tupe e tau feso tai ma so i le tele o tupe e lafo atu. E feso soni i le tātou budget support every financial year and every budget for the government of Samoa. Tausanga whale tupe. Ma le tala o le tupe. E māua lunga lava le fola e ta oto iai whainu mera o le fia se lau miliona e lafo atu e ta ngata Samoa lo alala mapapa au fafo e au fia ai matupe o lo mauantu ia tātou tangata whainga ruenga whaawai teimi atu nu ui whafu. Ia. Alana e tā ua i tele. O le mea fo i leo lo tua i aile sunga la uli whapea. Nau mai lo i tonu tau mawhai e tāufi. Le ai. Ele i o mai ma se nganga e tāufia. Ia le tūlanga o le poloketi le nei. O le ngā luenga whawai teimi. Ai sa watu fo ila utu o lalo. Le nawa i tau nei ulawa i na whai. Leo a lai o le whanau mai le mea lea. Ave le whiriwhiringa.
O le malusi anga le nā e whaatino mai. E le pule mamalu o le whono whavae ai tu malo. E loa ai le pāleni le lei. Tofu sia uma tama whanau ale i tu malo. Piki mai tangata mai wa tono i tu malo, toi titi ta i valu ta i ono. Ia nuu mapito nuu i to tono le tu malo. A whaila wa vatu ia le tau lima se furu tangata e piki mai e le whono wha i tu malo. Ia po le whono whawai ai tu malo. Ia le na, piki mai le ono mai le sinu, ono mai le sinu, ono mai le sinu, maua tātou whai numeral quarter, tā pena e o mai. A mai ale nā o atu nisi, fili mai istanga te le i o mai. O le tā ua le nā o le process sa o, fina o tua ia uia ma matu ia o whasoa i le tele o taimi, ai o taltonu ua apo e le malo, le tā ua le mea le nā. Ave, le pule i whono whawai, e loa ai le ami o tonu, mai loa ai la tou, tangata o le la tou witu malo. Le na o mai e, na o, tuma o ai ai li koe fo i mai. Ia na whapenara, ia leo na pāleni mamana, ia le process of selection and even recruitment itself. Sa wā, te milena whai e nei, e whai ama se tau i ai, ia, e o lava fo i, o awa noe le tongi ani tupe, e whai ele application, o te tongi tupe, i agency a sa whai. Ele ngate le nā, o le vā o approved employers. Ma agency a, ma tupe sa whepasia ia i le vā lea. To tongi atu e company o da ia ngā ruenga. Agents e oa i sa ili mai ia tangata whai ngā ruenga. Au tātou iai i le mata upulu nā. A vea whana nei awa noa e whaafitai atu ai i loutou sao leo whai ngā ruenga whaavai teimi. I loutou sao tā ua i lea tunu, tu ua a inga, tai tō lua ma whanau. Ai ua malanga mai ina ia whesoso ni atu lea tina o le tātou atunu. Ai mai se la fo i lou lava a inga. Ma mea whai tono le tonu o le kalesia. Ia whapena fo i leitu malo. Awa, tasi le nā ia inga, or perhaps one of the conditions to ensure that you did bring something home. Ia, mole winga le talu na ia i latou ngā ruru e whatasi le mata upulo nei. Ia mautinoa, e i se ao ngā o lau saule na saui i ngā ruanga whawai teipi. Pena whai whale i ei se vāenga o le whale o loutu ai gai Samoa. Pena whatau se ta vale. Ia po ala wa isi ati na elelei e ta tau o na iai ni mea e whaailo ai o lau ati na elea na whai mai le teimi o tupe na mau atu ile ngā ruenga whawai teimi. Mai lunga i Helensville o lo iai le whionga tupuola ma le whatua ia ana rosa o la ui o mātua o se fulu nei tau sanga o lo la tali malo ma tau sia le nisi o au whai ngā ruenga e malanga mai ngā ruenga whawai teimi Helensville ia ma tausi tangata nei ma o fo ia mi o tangata nei o mai o mātutua e o mai fo i o le o toi fia whaalongo ni whaatonu ngā nistangat ale mea tā ua tele tau na usu stai tausi tu la fono mai e inga o lau malanga mai o i nei awa noa o ngā luenga whawai teimi. Ia, whamalo atu tupuola ma ana rosa, nisi fo i o lo o ngā lulue i Kerry, nisi o lo o ngā lulue i Thames Valley, whasolo atu lea i le atu Waikato, alu atu wai i Tokoroa, a nga i atu i Hawke's Bay, a lo to o tele i lato lo ngā lue, i ngā luenga whawai teimi
I le mea lea nanga ia tu iai ia le fionga le li pare mea. I le malanga lea na malanga mai e fo i matau leanga i nai le fai malanga mai o le li pare mea ai sau maualo na avanua e o ai malamin star. E wa aia le polo ketsi lea o lo ngā ruenga whawhaitemi. Te le tātou tama mateini o lo ngā lua i le lo. E Hawke's Bay, Napier, Hastings, ia whapena fo i Lavender, ma Palmerston North. Ia maisi lava atulu, nisi o lo malanga fo i mga lua i le Ayo Keriso. Ia ma whātoanga ese, whātoanga o aano manufasi malafu manu. O i lātou e tauina le apu, ma le strawberry, ma le pea, ma isi whala au waina. A watu le whamalo, ma le whamalo si au le i atou sa vea i atou tau, i au tau ono sai. I tūlanga lo iai ia whale tonu o le tala o le tau, ia whapea fo i le malulu le nei vai tau. Ia ta au i le leile tino ma whai whale lei lava lava. Lo fatu mo tau, ai mese le ngā ruenga, o lo o tau ngā lue ai. E le mesio na i o tau taito lua, ma whanau, ma inga, mea sa fie whai. O le si mea tā ua le nā, o le le tau fia e le sunga le lauli o le maare tō ma le minsta, o le mata upule o le toi o mai o tangata, i le RSE ala fu i fi e lava. Pea mai o tau no mai la auri mala na whainga malo lua whelua sifuma le tas toi man malo mai le lua whelua sifuma le lima whai mai o la auri mala na whainga malo e la tau nei wa tapu ina ma tau fia lea poloketi o le ngā luenga whawaitai ale lo ele ai o la utala lea na whai atu au whalongo tu voi o le na whaua ngā iai ese le mana ia whawhetai i le whato whala inga ale fionga le li pārabia o lo ia alo i amana i ai se tu ua lalo ina ia toe sila to toa i le tāpena ina male whaavai o whainga whaavai oina i le ele balau whanua o Samoa e tauna tapena mai ai to tono o le whanu whaavai le feelinga le nā. A o tonu foi o le whanu whawai, ina ia mawhai, o na wavane ma tā mau i le loto, ma le anganga o le tama, ma le teine, po le tamalo, ma le fine lea o le au mai, i New Zealand po Australia po whelava. Usta il tu la whanu. Ioi, a wā a tau walea, ia oi inei, e tau walea a toa, o mātua ma tau ainga, ma le ai la o se au ngā nālai ona e sau. Ai toi whafo ia tu eo no lo leo sustai i tu la whono. Ua li poi ai, ma li o ai, o le pui pui ngā oe ma lo saunga lebu. Ua le tele lau mena whai. E se atala e whai o ele whono whawai, ma le lapta inga, ma le tima inga e avatu, au na fuli mai au le tua, o mai lo fai mere anga i nei. Le o mai fai ngā luenga e o mai ese le mea anga i ai. Ta wale ai mātua, ma teito rua, ma whanau o ainga, o lo wha muli mai i Samoa. Mea nā, social problems and issues that should have been the most important role of the district to ensure that these people are advised properly before they leave Samoa. Ia le nala ia. Aona toi whātontonu au whainga whawai. O ngā luenga whawai teimi. Ai lei mana o le malo la auli. E tau fia lea whamnianga. Ia wa when tau fi. Ngō tau si sila. O remittances na. Lea wa matua māwalunga ai. Ia le tātou foreign reserve i to tonu le.
I tonu o le whapatunga tupele nā. Whawao malo overseas. Lo mwhai ai, ona whatino ia atina ai mga luenga le malo. Tawalunga atu, se manatu, se tasi o li I mai le fio anga o sale apanga. Ai alala ma papa au I Amerika Samoa, ma upu ma mafa, ma soa, ma le tau wha matau na ia whaia. I le fionga le li paramia le sunga le lauli al maria toa. Ai longa I loe le li I lea. E mawalunga fo I so tanga o lauli I le fio ango sale panga tulou. Tau langi o le fio ango. Whapena fo I le atu atoa. Nyoe. Mai I lufi se I whaasolo atu o e sale panga ma lua tua I le pā ma le atu ale pata. O ngā whauma o le sunga lauri al maria toa. Ia wā neila. O la lafo tala mata ngā I lunga upenga ta whailangi. Ai tau nuu atu loi Samoa. Ia wantila ia. Ngā ua tui tīwhai nai I tanu malala. Ma ua lava le tu mamaina ia le whapasinonga le mata upule nā. Ma ia vea I fo I lea ma whamanatu ia I tātou. Ia I lātou la I e whaia to I ngā tala ia. Ioi. O le aise ma fau, le aise ngana e te malama I ai. Na paule na o le ngana wha valea ma le wha vasi. O iai le ba fau. Ia ai la I leo saunga, ai sau ka muwhe mo ingu sau ngā o ngai. I ka whai ngā kapa o tanu malala. Ia. Ia, oa tawalunga tuai, le nei as whareile murimuri o le atau o savea. I le ngā ngai fo whaiva I le nei vai aso. After yatu I le pa ia maulunga o le atunu. I lo tau talia ina o lo whatau waa ma lo leo. I tu tonu o lo mauta ma lo lawa I le tele o neitau sanga. Ioa. After yatu I lau tapua inga. Whafta yatu I lau mai moa. Whafta yatu I lau like, ma lau share, ma lau subscribe. Whafta yatu I au komeni, ma o mafau whaunga sa tu si mai le tele o tau sanga. 26 years is a long time. Io, loas fulu ono tau sanga I le radio Samoa lava la tau ia. Ea, male se fulu male ono. Awane masina o se te male o le asau nei. E atoa iai le wha se fulu tau sanga. Talu ona tau tua le atau se vea I le media. Male tūlanga o le tio, newspaper, me kasini, upenga ta whailangi. Ia, whapena fo I. Le lua se fulu ma le ono tau sanga. Na au nā tuai e tau alatu I le radio Samoa. So, there you go. It's been a long time. It has been a fun journey as well. I liked every minute of it. Because why? If you influence somebody somehow, somewhere, and convince somebody and being able to convince somebody, maybe perhaps one. But if you look at the overall picture of the followers right throughout this 40 years, 4 decades. Olo knowing. Nga matala titi amatala vau leo langa. Ile au nanga.
Mana tua ai fo isi o mātou tamā, la vea levi. Malana fo I tautua. To ina ele I alu se a onga. A o le whau tautanga ma le whātua whala inga. Sa whātau tai ai. Le tele o ngā ruenga whāsa lau ale lua api. Ia lea, so o le whau ma le whau. A ngā I moi fo ta ita. Ia e te tele se vai o le toina. Ai o le mea lofa le tua. Na tatai ei le mafau fau. Ina ia oa oina le nei anga waa. E ala tuai se tautua I le atunu. Whamaile upu whawai tutono le kalesia Yesu Kiriso lau pa io asungatai. When you're in the service of your fellow man, you are also in the service of God. Pea tātou iai I le ngā luenga, au tātou uso atangata. O tātou iai fo I le ngā ruenga le tua. Amen? E wha koe le amen, mai le ilo se man. Ia, e wa tuai, mamori a tuai le nganga whaftai le atunu o atoa. O le alawa I ina I o tātou waso. Tātou te mafuta ai, tai au foi, mamori I po le tai au ma ava mua le tua. E le tānoa ava muli muli. Ale I atou o sa vea. Ia, toto e leo na yaso e tolu le vai. Yaso lea tātou tau mā vai and kiss goodbye. I le aso lulu o le vai aso fau. Te loa to te le yonai te mam tina mātua. E wala au mai, ia mawhitangisi mai. Sa ve ai le yato, wai whea le alu iai. Whea le alu e le wala to te leo te mam tina mātua. E whaalongo longo I le leitio. Nisi e le iloa sa ve ule mea leo le Facebook ma le YouTube channel. So they listen to your voice all the time. Your continuous presence within these walls, in their homes, o la tu tavale, awafu yo no le ala leo, e ki atu leitio o la e talanoa mai me whalongo le leo. I've been in your houses for many, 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 many years. We foi la ina tātou le whiloa I le tino. Although that we haven't met and crossed paths physically in the body, but it seems like we've known each other for so long. O au stangata o lo a inga mo le tele o tau sanga o tuana iatu. E o mai le tai au le nei. E te tau mafa, e ki lo malau TV, mai mana o e te toe fia whalongolongo po le anamata upu na talano i le atau o sa vea. Ana le lapo nei le tae po anafi. Or whatever time. E te tau mafa ai o whawhiawhia I a te oe. E te tau mafa e o lava I a lātou. E whai le I atou o sa vea mo lātou ni futuni manu. O no, o le awala fo e ki li vai I la usavali. E matua ino ino. Ma feita. Ai, e a ia mamata mata mai. Se mai a whela e le kongia ko. Se kongia ko lau TV, ai ka e lau TV, ala e mamau le mele kalango ko ia ki oi. Ia, e whapena suanga le wa tele, lu ngala lo, a ole, aunga ole wha moe moe, ia manino mamala malama le atunu. E manino lo le atunu ule nei, ia nau tau wawa aile iai. E whai mea fia. E whai mea mala malama. E whai a whai unga le lei. Mau taltonu foi. E le tele o ta mamtina mātua. E wha longo longo e le nā leo. All these years. Ala umisia foi o tau. A ole tō tele o tau. O lo wala o mai. Se wha mole le atau. No for mai. Whātu. O te alu, te le tu o tau, au tu e fo ia foi. Isi ngā luenga o te tofi ai. Au misia foi lo uso ia se uman. Ta ua tele le ngā luenga se uman. O le whaso so ina mai o tātou por kalambe o mata upu. Ia mawa ai whale lei o te au le lei atu. I lunga o le tātou screen. Ia maa vande I lunga isi tele o isi mata upu ma isi ata. O tustu singa.
Ia, whamalulu atu fo ile au palau vale ma lau whai upusa. Te telo wal tasila mea e tō tele ia tangata tau muri atea. O le au palau vale ma lau whai upusa. Ai alua lua, te au ole o koe palau vale tangata. Wa malu malamba. Wala tu iloa. O le ngangana Samoa e o a tele. E te fiu e tami i le mea lea. Whape e lei loa atu o e lei atou sa veama. A ua o i loa ai lou va ma lou tupuanga. I au tala, ma au tifinga. Ioe, ma upu e sau i lou ngutu. Ia ui lea. Ioe, mai le ta ele le nganga ma le fatu. I le lua se fulu ma le ono tau sanga o le tātou mafutanga. O moli atu, le nganga whaftai. Lau tau te talo, wa e ai, ma tau ta ia e whaiva. O le a tau sa vea malo nei whatau vaa. I le tele o nei tau sanga. Whaftai tele i le fionga, le li pule, le sunga le whawhiangainga, ia Pastor Louis Bonifacio ma le whaltua. Le tamaitai Pastor Ane Bonifacio, le ftelenga ia se mau, matai o sa ngala. Ia, whapena foi, tino matutu o leo foi ngā ruenga, le sunga le liawa o ia tawai meni. Whapena foi le uso ia titia, taito, lo uso whapele pele ia se umanu, fofonga mua, Francis Ioane. Ia, ma le tō tele o le o tua whawhine o le uso ia sau, titia, mai lato uma. Mai lato uma lava. Sa ulu fale ma ulu fafo, mai te tonu o le ofisa whaasa lau le nei. Ma le potu whaasa lau le nei. Ia. Whaftai atu le fionga i le lii. Whaife au. Ma le whaletua ia ane. Awa noa sa tu ina mai sa tātou ngā lulue ai. Ma tautua le atunu. Ia whamanvia le atua. Ma ia sanga iane ai o le tai. O ai o le langi, ma ai o le tuavao. Ia, manisi whaamrianga. O lo o punitia ai o lo o sila fia e le atua. E ala mai eise manuia. O le tātou aiga le dek. Le si ufafonga o Samoa. Ai maise, o le whaafitai whaapitoa lava. Ma whaamrianga. Mo onga le leina ia whaafua loa le soifua. O le tātou tina o le ngā ruenga i alilia. Sangala. Ia ma o lo o sila mai fo i fofonga o lo nali. Le sunga le whawhenga inga ia Pastor Ene Sangala wa whai ilangi le tulinga sia. Sa tau matau, ma vea ma papa whawai o le nei ngā ruenga. I le tele o tau sanga o lo na soifua. Whawhtei atu i le mambalu o le au whai ngā ruenga tutofia le atua. Le tātou mafutanga tā ua tele. I le tele o nei tau sanga. O eo lo ngālu lue pēr ma uru fafo, ma uru fale i tutono le nei. Ma whaamni ei na ai le nei au au nanga. O e fo i ua malo lo manu ma lo ma utou fale tua. E le mwhai una whaangaroina utou. Ai maise, ta mama tina mātutua o le atunu. Iso o se tafa o le lalulangi. Whaftai o ainga e fia. Ioe, e le lātou tapua inga. I maota malawa. Atunu u ese ia maise o pa anga tō tino e tau mulu pēr ia te au nei ia mamori atu foi le nganga e whaasifo ai ia ma watu le wha maulolonga o le asa au tō sila le asa au tō tangai o sa au tō whaafufonga i se tū ma se anga wa le tau tamali i ma le wha amaria i nai le atunu malu awe whale o te lalango atu ma whātua masuru atu i a te oe o le matua a walo titi whaitama. Ia manuia le tātou tunu, tātou wheiloa i le aso a tae ao. E le astona i murimuri o le tānoa ava. Au tu te pone ke alua fwoi ma awe kako kango ava se palu mai sisi mea. Ei murimuri i po le tae ao ma ava mua i le atua. Tapa sa ipu tau te se awa i le whaafonga tā pua i ale atunu. Nai o ta mā mātutua, o le pa ia i a inga ma ta pa au,
whapea fo I whawhale upolunga Samoa. Whawhetai I lautou tau whasa saa. Yo, sa tātou nu tibea ai, au mai avatu. Awal whaafonga Samoa ina ia tū mātina le launga ma upu e tausi ai le tātou vāna nofo I le tele o nei tausanga. Lofa moela uso se manu, manuia tele le weekend, atai au, ai alofa mai, ia enga e koe sau fula, ia lea kako lua I nei. Ia le atou sa vea le nei, alofa tele mo oe, o ainga, Samoa poto, I so se tafo le lalulangi, ai mai se foi o tolu tupulanga talvau, ma le whanau pele, I oe. E la I tita moiti, ai la tau te ilo le profeta savali ai, o whea tātou te whetau ai, ia, whafta ia tu ilo tō wanga whata mali I, lau tō fusi mai, le pai mai, le whata alofa, ia whamaduia fo I le atua. Alofa tele mo oi lunga le apia fo ringa, ma le tātou YouTube channel, 106.1, I Samoa. Manuia tele nei a whiawhi, soifua. O le ese tatu po funeral directors o se